Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubeskanal. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 31. Sou, lescht Kéier si mer jo soss hei virun der Höhl stoe bliwwen. Gi mer elo mol eng Kéier eran luussen, wat eis do erwaart. Ok, déi zwee mer si scho verwo-, ok, elo si mer, ah ok, den Heatran. Ok, da sinn ech mol gespaant, wat mer do musse mat him maachen. Ok, hei leien iwwerall Lehmbäll an ech muss fortsprangen, well e gräift un. Ah, dat ass net gutt dat. Ah, dat ass ganz a guer net gutt dat. Nee, keng Chance. Ähm, villäit ass et awer net dat mat den. Mat den, ok elo hunn ech grad mengen ech déi éischt Kéier meng Pochette verluer. Voilà, mär si gerettet ginn, dat heescht mir mussen awer elo de ganze Wee bis dohinner maachen. Okay. Ja. Probéieren da lo nach eng Kéier. Wéi gesot, komesch ass, dass ënnen, voilà, do si mer schonn déi éischt Kéier getraff ginn. An dass hei iwwerall där Lehmbäll leien. Ups, elo hunn ech grad de Champignon ewechgeheit. Keng Chance. Nee. Ah, déi doten hei, déi ass wierklech net einfach. An do hu mer schonn erëm Items verluer. Wéi gesot, falls der online spillt, der kënnt se roueg fir mech hannen. An ech kucken elo soss eppes um Handy, kann ech net souguer. Dach, ech kann direkt dohinner fléien, anstatt dat ech selwer ëmmer erëm heihinner kommen. Wéi gesot, op jiddefalls, dass awer dann iergendeppes mat deene Leem, nee, mir ginn vun déi Attack gi mer automatesch ëmmer erëm getraff. Ech gi léiwer, falls es dat. Hm. Probéiere mer et nach eng Kéier. Voilà, déi éischt Attack hu mer scho mol eng Kéier. Mir sinn awer vun der getroff ginn. Oh, ups. Okay. Okay, okay, okay. Ech hunn dat Ganzt verstanen. Mee soss, mir hunn net genuch Items fir dat doten ze maachen, well dohinne leien keng Lehmbulle méi. An mir hätte missten direkt eriwwer schalten op ee vun eise Pokémon fir e Kampf ze erzwéngen. Komm mir kucke soss nach eng Kéier op awer dann elo Lehmbullen dohinne leien. Ah, nee, keng Chance. Mir mussen awer do bei der Dier bleiwen, bis en eng Kéier gejaut huet. Okay, soss eng eenzeg. Hm, domadder kënne mer net villes ufänken. Ech gi soen, da gi mer einfach elo. Okay, majo, fir deen doten hei muss ee sech preparéieren. Dat heescht. Gi mer dann mol eng Kéier hei bei eis op den Terrain kucken, ob mir déi Saachen hätten. Mä mir haten der insgesamt 19, respektiv mat déi, déi mir schonn an der Täsch hunn, dat wären der jo 20. Dat misst eventuell duergoen. Ech weess net, ob esou eppes, nee, dat bréngt näischt. Ok, majo, komm mir probéieren dann elo eng leschte Kéier, géif ech mol soen. Voilà, elo waarde mer mol eng Kéier bis se gejaut huet. Voilà. Et huet geklappt. Ok, dat war net esou gutt. Ne, wat hätte mer hei, wat direkt gutt géint en ass? Kampf ass gutt a Buedem, wéi et schéngt. A Palkia huet direkt super Viraussetzungen dofir. Maache mer hei dann eemol en Nassschweif. Ech géif soen, dat geet souguer schonn duer. Nee! Oh nee, wat hunn ech gemaach? Voilà, dat kënnt vir. Dat kënnt vir. Voilà. Okay. Dat gesinn. Der kritt automatesch gesot, dass Der e musst fänken. Dat heescht, och wann Iech dat géif elo grad dat selwecht geschéie wéi mär, guer kee Problem, Der musst e fänken. Naja, dann elo just eemol dat doten. Virdrun huet et besser ofgezunn. An elo, wéi gesot, probéiere mer dann e Hyperball drop ze schéissen. Wisou leeft e fort? Voilà, do hate mer e gefaangen. An dozou krute mer d'Stoltafel. Voilà, domadder hätte mer dann déi doten och da fäerdeg. Nach zwee Stéck feelen. Okay, dat heescht, da wat maache mer mol eng Kéier den Handy op. Missiounslëscht 23. Und Großkampffeld. Okay. An da gi mer direkt weider. Ja, da wart, looss mech kucken, wou ass dat Nootst hei? Gipfelbasis. Da gi mer op d'Gipfelbasis an da si mer do direkt am nootste vun déier Saach. Voilà, an elo kënne mer eis dann einfach hei. Voilà, scho si mer u sech hei. Cresselia, ok. Jo, hu mer. Ok. Kënne mer direkt géint de kämpfen. Voilà, mir kruten en erageschlof. An elo probéieren ech... Komm mir probéieren de Pokéball. Voilà, an domadder hat mer Cresselia dann och gefaangen. Da kann s'Elektroball endlech erëm Fridden hunn. A mir kruten Wurschtafel. Ok. Ok, fir Typ Unlicht. Jo, dat war och wierklech komesch. Mir kruten effektiv guer keng Plomm vum Cresselia, wéi mer et gewinnt sinn. Ok, dann nach eng eenzeg Tafel feelt. Do war d'Missioun 24, Blizzard-Tempel. Ok, erëm esou e Rätsel wéi mer et schonn haten. Da wat? Voilà, an elo hei iergendzwousch muss et e Passage fir erof ginn. Ah ok, déi sinn nach viru mär hei, obwuel se hannert mer waren. Super. Ok, dee wëll gär direkt e Kampf. Voilà, mir kruten hien och elo ageschléifert. Elo probéieren ech direkt mat engem Hyperball. Voilà, dat misst elo duergoen, fir en ze fänken. Voilà, tiptop. Mir hunn nach Regigigas gefaangen. Neutral Tafel. Okay, fir den Typ normal. Voilà, an domadder hate mer dann déi lescht Missioun vun hir fäerdeg gemaach. An elo solle mer bei hir erëm zeréckgoen. Ok. Naja. An hei, tack, späichere mer dann och elo. Voilà, an ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner Le Réservoir, an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!